Tšau , enne veel , kui me läheme tänase podcasti juurde , mul on teile ebareaalselt häid uudiseid . Sellel podcastil on nüüd see sponsor , just nimelt . selle podcasti toob nüüd teieni Eesti jalgratta e-pood nimega Mavest . Nende lehelt leiate palju huvitavaid tooteid nagu Garmini ja Korosi spordikellad , KOO spordiprille , Shimano juppe , Force brändi rattariideid ning isegi Kästle suuski , kui veel suusailma jaguks . Muidugi ka rattad , sest et kevad juba piilub akna tagant . Mavestil on siis müügis MMR-i rattad ja täiesti esmakordselt Eestist ka Aurum brändi rattad , see on siis Ivan Passo ja Alberto Contadori enda välja töötatud rattabränd . Mul on au olnud näppida seda ratast , väga stiilne ratas ning eelmise aasta Girol ka ühe mägede etapi võitnud ratas , ehk siis täieliku tippklassiga on tegu . Link on kuskil siin all rattapoele , nii et vaadake järgi , mis müüakse ja hoidke vibu pinges . teeme . No nii , no nii , tere päevast , Norman Vahtra , tšau . tšau , Hendrik . Kus sa oled ? ma olen praegu Lõuna-Prantsusmaal linnas nimega Nimes ja ma ootan siis homset võistlust , mis on Bessege . Okei, ja ma Pro Cycling Statsis ka vaatasin , et ta näitab tõepoolest upcoming participations , see on siis homme on juba start , jah ? just nii . aga hooaja avastart on ju sul tegelikult tehtud . Mis oli , millal see oli ? see oli jah , see oli nädal tagasi , pühapäeval . ja sul vist ei läinud kõige paremini või ? Kuule , seal mu nime taga on DNF , aga see on vale informatsioon , et asi oli selline , et ma panin matsu ja siis ma vahetasin ratast ja mul ei olnud siis rattal kiipi ja mul oli külm ilm ka , nii et ma sõitsin nagu vestiga üle joone ilma kiibita rattaga . et nad ei lugenud mu tulemust ära , aga no ma ei võitnud , aga ma üle joone ikka tulin . Okei, aga kui hullult sa maoli panid ? ei olnud väga hull , õnneks ma sain , suht naljakas situatsioon oli , et võtsin nagu pudelit autost ja siis ma nagu keskendusin sellele pudelile , aga ma ei keskendunud sellele , mis mu ees on ja siis ma sõitsin august läbi , siis ta viskas mul nagu ühe käe lenksult minema , aga ma sõitsingi nagu ühe käega sellel hetkel . ja siis ma olin kuidagi raami peal oma tagumikuga ja siis küünarnukiga lenksu peal ja siis üritasin seda ohjata kuidagi , aga siis sõitsin kraavi . Päris valusalt võib sihuke asi lõppeda , aga ei , see on alati jah , sihuke sketši olukord või et vahest ka kuradi , eriti mingites kurvides ja asjades , sest et siis , kui sa nagu saavutad selle kontakti , vaata ka autoga , siis sa vahest nagu lihtsalt nii-öelda nagu oled samas rütmis , mis auto , vaata , et sa pead sama trajektoori võtma , mis auto , aga ega autojuht ju näeb tegelikult teed veel vähem kui sina , nagu sinu teed , vaata . jah  et see on sihuke mõnus , nojah , siis on nagu esimene jah , pauk käes hooajast . no loodame , et esimene ja viimane , et sai nagu linnukese kirja , et iga hooaeg peab ikka üks maaühendus olema , noh muidu ei ole ju nagu rattur või nii . aga kuidas muidu tunne oli ? Muidu ma arvan , et talv on hästi läinud , et sai nagu pingutatud , et ei olnud nagu ebameeldiv seal pingutuses nagu viibida mm-hmm. . et jah , esimese võistluse nagu enesetunde poolest ma olin nagu rahul . Okei, aga ennem kui me selle hooaja juurde tagasi tuleme , siis käime läbi , sul on siis , nagu ma aru saan , teine hooaeg selles Go Sport Roubaix Lille Metropole tiimis , jah ? jah , eelmise aastaga sai alustatud ja nüüd on siis teine hooaeg algas . kuidas see üleminek oli World Touri tiimist Iisrael Startup Nationist siis Prantsusmaale konttiimi , kas nagu võistlustase jäi suures pildis nagu samaks ja , või midagi muutus ka või kuidas sul endal oli sellega ? no mul see World Touri kogemus selles mõttes ei olnud nagu 100%
et koroona aastad olid ja nii edasi, et sai nagu vähem võistelda kui muidu. Aga üldiselt paljud võistlused, mis meil nagu olid eelmine aasta, meil olid nagu mingi 5 kuni 12 võrsturi tiimi stardis nagu. Selles mõttes, et võistluse tasemed ei olnud nagu sellised kehvemad kui varem, et ma võrtuuri sõite sain nagu Iisraelis suht vähe tegelikult, et ma vist käisin nagu Poola tuuril mõlemal aastal ja paar ühe päeva sõitu olid nagu võrtuuri tasemel ja et väga nagu ei olnud sellist taseme muutust, et sai ka pigem ma ütleks, et üldiselt sain nagu eelmine aasta rohkem võistelda kui eelmised aastat, et ja tegelikult väga kõrgel tasemel. Sest et jah, sa tulid siis sealt nii-öelda Iisraelisse tulid otse Amplerist, oli niimoodi, jah? Ja tollel ajal oli see teine nimi, aga jah. Ja Tartu midagi, eks ole? Ja, Cycling Tartu. Cycling Tartust ja siis sul olid need väga eduka tooed, eks ole, kus sa panid päris palju võite purki. Ehk siis nagu lend hakkas tugevasti, aga kuidas sealt oli minna World Touri või kuidas sul need nii-öelda, kui võtame viimase 4 aasta perspektiivi, kuidas need esimesed 2 aastat sellest olid siis ja kuidas praeguseks on, kuidas see areng on olnud nii-öelda? Ei, ma ütleks, et see tulemused, mis mul olid varem, olid lihtsalt sellepärast, et võistluste tase oli nagu allpool seda, mis mul nagu praegu on, et ma ei ole nagu nõrgemaks jäänud, kuigi võibolla tulemusi vaadates tundubki, et selles mõttes progress on olnud nagu loogiline. Ja ei, selles mõttes jah, teid sa kujutan ette, et nendest nii-öelda jah, ma ei tea, UCI 2.2 ja mis sõite 2019-2018 tegite ja võitsite, eks ole. See on natuke teine asi kui nagu World Touri minna, aga eelmine aasta oli sul üks võit, jah, Tour of Estonia või oli veel või Pro Cycling Stats ütleb üks? No UCI võistlustelt küll jah, või no selles mõttes Elva kriteeriumi Eesti meistrivõistluste arvestuses võitsin ära, kuigi leedukas võitis nagu selle tegeliku sõidu. Okei. Lahe ei selles mõttes cool, aga kuidas mind ennast huvitab näiteks see, et kuidas üldse on Prantsusmaa nagu konttiimi nii-öelda tase või korraldus ja kogu see pool, sest et noh, ütleme niimoodi, et need suksed parimad amatörtiimid on Prantsusmaal nii-öelda sellise juba, ütleme, keskmise konttaseme, ma ei tea, ütleme, professionaalsusega siis selles mõttes, et tegelikult tippamatöörid on juba ju tegelikult nii-öelda selles mõistes professionaalid, et nad sõidavad jalgrattaga ja ka tihti profivõistlustel ja nii edasi. Aga kuidas see Rubee meeskond on? Põhimõtteliselt suures plaanis ei olegi mingit vahet. Meil on põhimõtteliselt samad võistlused, mis mõnel võrtuuri kuuluval sportlasel võiks nagu olla täpselt sama kalender ja kõik see asi meie ümber on nagu suht sarnane, et me oleme praegu hotellis, kus on nagu see pro tiimi tasemel sõitev Lotto Destiny ja sööme samu makarane ja nagu samades voodites elame lihtsalt, toad on erinevad, et meil on olemas nagu kõik asjad, et oleks sama lihtsalt. Ma arvan, et ainuke asi, mis erinev on see, et meil ei panda nii suurt rõhku nagu varustuse nagu tipus asjadele, et
meil siin päris paljud asjad on nagu, mis on nagu võrtuuri eilne päev on see, mis meie sõidame. Ja sellised asjad võib olla mingi toitumise pool ja nii edasi, et see ei ole nagu nii, et meil ei arvutata välja mingid asju, et sa pead sööma, näed, nii palju keele tunnis, et olla hea, et see peab nagu olema, mida sa ise tead põhimõtteliselt, et ma ei tea, mingid asjad, mis meil on, näiteks meil ei ole mingit kingasponsorit, meil ei ole mingit prillisponsorit, mingid sellised väiksed asjad, mingi kompuutrisponsorit meil ei ole. Okei. Et siis kingad pead põhimõtteliselt ise ostma, jah? No põhimõtteliselt või see on nagu su enda mure, et paljudel on nagu mingid oma väiksed sponsorid ka, et kes annavad neile kaks paari kingi hooajas. No. Okei. Ma näen ka, et Rait Ärm on sellest aastast meeskonnas, et tegelikult enamus on prantslased, siis mõni belglane, kaks belglast ka ja siis on eestlased, et kuidas sellega on eestlased meeldivad järelikult siis Rubee tiimile. No vot, ma ei teagi, kuidas neil siin need agentidel läbirääkimised olid ju siis Rait oli, no selles mõttes ta ei olnud nagu puhas eestlane, et ta oli enne FTJ-i tiimis Continentalis, et ma arvan, et nad ikkagi tahavad, et sul oleks mingi arusaam nagu prantsuse elust nagu varasemast olemas ja Kus sina või teie elate üldse siis praegu nii-öelda, kui te võistlustel ei ole? meil siin talvitusime Raiduga koos ja paljud Eesti eestlastega Tenias, et meil oli seal rendimaja ja märtsist alates meil on Põhja-Prantsusmaal üks väike place kahekesi. Okei, et siis terve nagu hooaja vältel nii-öelda põhiliselt ikkagi baseerute Prantsusmaal. No põhimõtteliselt jah, et ma siin üritan niimoodi sättida oma kalendrit, et ma mingi teeks nagu mingi suurema võistlusploki nagu Prantsusmaal ära ja siis tuleks näiteks nädalaks või kaheks Eestisse ka, et siis saab nagu vaimule ka mingidagi värskendust, et ei viitsi kogu Prantsusmaal olla ausalt öeldes. Ja tean seda tunnet ise väga hästi, aga küsime siis need põletavad tähtsad küsimused ka, et mis plaanid ja mõtted siis selleks hooajaks on või kas sul on eriti midagi pandud nagu näpp peale mingile võistlusele kalendris, mida iga hommiku vaatad ja mõtled, et seal ma panen. No vot, selle kalendriga on selline lugu, et see võib veel muutuda iga päev, et pigem ei saa sellist asja teha, et see, mis asi on kindel, kus tahaks hästi esineda, on nagu mingid Eesti sõidud, mis ma tean, et ma saan osaleda nagu, et tahaks Eesti tuuri hästi sõita ja eestikaid sõita, et praegu rohkem nagu ei oska lubada. Et kõik võib muutuda. Aga kas on mingeid suuremaid sõite ka, kus siin näeb nüüd hooaja esimeses pooles või kus sind võib näha hooaja esimeses pooles? No see Etoile du Bessèges peaks olema nagu päris hea sõit, ma arvan, kus seda vist kantakse üle ka, et saab näha Eestist ka, ma arvan, kui sul on mingite streamingu platvormide ligipääsud olemas. Okei, aga kas mingeid klassikuid või värke ka on te, olete te teinud või kuidas sellega on? Meil peaks tulema Les Amans ja siis Denali sõit ka, mis on siis 28. veebruar on äkki Amans ja märtsi keskel on Denali, et äkki neid saab sõidetud. Et tõenäoliselt, no neid ei saa päris nagu klassikuteks nimetada, aga no, saab nimetada semiklassikuteks. Ja, noh, selles mõttes jah, et ikkagi korralikud lasked sõidud ja mõlemad on Belgias siis või?
Tenaan on Prantsusmaal, aga jah, Ah, no okei. need asetsevad üksteisest mingi 30 kilti. Okei. Mis meheks sa ennast ise pead selles mõttes, et kas sa sõidad nagu klassikuid või ma ei tea, proovid tuuridel mingitel mitte väga mägistel etappidel midagi teha? Ei, ma olen selline universaal, et tegelikult ma võin olla mägironija ka, kui nagu võistluse tase on nagu selline, et ma suudan olla mägironija. Et ma ei tea, Eesti sõidul ma võin olla mägironija ka näiteks, et pole probleemi, et ma nagu endale raame ei sea, aga ma eelistan ikkagi selliseid küljekarallisid, et kus ma tunnen, et kus ma suudan nagu maailmatasemel meestega nagu kõrvuti sõita võrdväärselt. Kas sellel nädalal on tulemas küljaka rallit või? Et homme peaks olema ja ülehomme peaks ka olema normaalsed küljaka rallid. Oho, kuule nüüd sa küll müüsid maha selle, ma pean ka otsima välja, kus ma seda vaadata saan, sest et küljakas on kõige magusam asi, mida üldse telekast vaadata. Ma olen nõus, jah, et see on päris äge asi, kus ise ka sees olla, aga kui oled seal esimeses pooles. Jah, selle kohta mul on üks sükka ütlus, et head keti suppi sulle siis homseks ja kõike head. Ma loodan, et saame sul silma peal hoida ja et tuleb edukas hooaeg. Aitäh, ma siis üritan seda nautida, seda keti suppi. Tava ikka, tšau! Tšau!